Awle, ka lungawi. Himi project tein kan fehnak, kan tumtahnak kha cu ti, kan mipi khal in a hrekkhat nih kha cu cerek man le thil dang i pek kha rem ti lo an um i, kawrhlum ti vek kha cu kan nau le pawl an khua sik phang ah le ti an sik siang lo ah le cule rawl ei in lam siseh, hrekkhat si le cu humanitarian lam siseh, kha vek i pek duh sawn kha kan um thawn. Cutin hi amah project teten kan ṭhen a si le cu mah i thasuahnak hmun ah khan tha an rak suah sawn ding timi ruahsannak thawn, cule kan mipi khal in hi vekin project te a um a si le anmah i ti an pek duhnak sawn ah kei cu cumi neta khi vek project sawn ah ka pe leh ding ti vek hrawnghrang tla kha ruahsannak te anmah i an tha an pek duhnak san khal ah khan feh sawn pai maw timi ah kha a si i, cule kawrhlum project kan tuah ah khan kan nau le kha an khua sik zet i dai nih a tlak rero i khami ah khan ral an bawh kha cu a si. A suk le sau ah khatin vak phah in puan le kha thiar kha ngah lo tikah ti cumi ah hi vek kawrhlum te kha rak um sehla ti kha an khuasik ruang bik ah kha cu a rak si i, cutin amah project tein kan feh tikah khan tu hi nuam tein a kim vivo i kan kawrhlum project kha dollar 20,000 a si i, a nai vivo ko. Tuzan tla tampi in rak pek i kan lungawi zet a si timi kha ka run rel duh. Cuvek thotho in kawrhlum in hitin amah project a feh a si ahcun, vanzam kahnak tla hi MJ lai Falam ṭaihpuai lai ah khan kan rak ṭul zetmi kha si, kan rak nei lo i, ralhrang nih in zawm, in hmuhsuam dan tla cu kan ralkap pawl tlun te a niam tete pawl in hi a zam i bom hi thlak hrih lo tan hi a zam kir le hi a duhdun a her kual rero i cucu kan nau le nih khan tuar lo i, neta niam deuh in rung zam ahcun kan rak kap ding an ti cun a rung zam ngaingai i auto in niam tein a rung zam i auto in khan rak kap i cucun vanzam pakhat tla cu a kir i, khin ah a khuahmin cu ka sal lo mai ding i, tu kan CS a theitu pawl cun kha a khua nan thei ding i cumi khuatlun kiangkap hrawng a thleng in tla cu hi a hnin dur do i a khu khal a suak an ti. Cutin Kali le sik ah kha rang takin a va ṭum i a ṭum zawng ah tla kha mi tatka le a dang khimi ambulance motor pawl thawn tla kha khami Kali le sik ah kha an va bawh an ti. Cuti vekin kha an rak kap tikah kha lai ah tla khan vanzam kahnak khi rak nei ta sehla hi lawmam in tla kan rei lo ding i kan khua kan ram khal hi lawmam a siat lo ding i kan ralkap pawl an nunnak kan ngah sal thei lo mi kan ralkap pawl khal hi zat tam an thi lo ding i, a rangrang in kan neh thei ding a si timi kha ruahsannak kha a um. Cuvek thotho in tu mizan ah khal cun tihni lam khal ah vanzam hi nasa tuk in a ra zam i, khami vanzam a rami pawl kha, iang ka ti ding, tu ṭum khal ah hin rak kap thei sehla tu in ra normi leizin in a rami pawl, Kawl ralhrang pawl hi kan nau le nih an kham thei rero. Iang tlukin an hriamhrei hi a rak tam sawn in, iang tlukin vanzam in a kap bawm hman sehla thinlung a thupit zia le ralṭhatnak a thupit zia hi tu khami Kawl ralhrang pawl in iang tlukin minung tam in, in a tam in in nor hman ah tu ah an kham thei rero lai, tu ni tiang ah an kham thei rero lai i himi December ni 28 kha election ni kha si, cumi hlan i lut ding kha an tumtah mi si nain tu tiang an lut thei lo. Khati khan an rak kham rero cu a si. I himi ah hin mizan ah khal vanzam kha pathum in khatin Falam tlun ah hel rero, Y-12 le E-20 nih kha hel rero i cu lak lai ah jet fighter khal kha ra zam i cuti rori in vanzam hi an ra tikah hi rak kap sehla an supply khal kha um thei lo ding timi kha cu a fiang tuk i, curuangah tu vekin kawrhlum project vekin mipi nih khal kha in rak support thotho in 20 nan rak pek khal seh, 50 nan pek khal le himi vanzam kahnak project ah hin 100 nan pek khal seh, khami pawl hmuahhmuah kan kom khawm ding i, a result a ra suak. Malte te kan leng tang phah ko nan kan run peh rero ko ding maw? Rei lo te lawng si ning, rak ngak ko uh. A run peh mei ning. Tu ṭum cu malte a rak rei deuh aw si. A ra sal maw? A kir sal zo aw. Aw, aw. Ka peh thei maw? Aw, peh thei, peh thei, peh ko. Himi Kawl ralhrang nih hi a bom a thlakmi hi tlawngta pawl tlawng inn par khalah khan bom a thlak. Nauhak tete ca zir rero lai, sual nei lomi, anmah iang hman khi a ti lotu mipi hnen khalah bom a thlak i, kan Pathian kan biaknak, biakinn ṭha ṭha pawl khal bom a run thlak i, mipi an relhnak ding ti hi a vanzam rinsan in mipi hi in ṭhihmi hi kannih in himi vanzam kan kap thlak sak thei, kan rak siat sak thei a si ahcun an tha hi a sia zet ngaingai ding ti khal cu ruahsannak kan nei. Sual nei lomi mi fahniang tete tlawng ca zir rero lai khal bom a thlak i an thi rero. Biakinn ṭha ṭha khal bom in siatsaktu hi himi vanzam pawl hi an si deuh. Curuangah an vanzam hi siatsak thei ding hi duh a um zet i cumi ruangah himi vanzam kahnak ah hin, vanzam kahnak a si tite kha in rak theihsak uhla, iangmi vek a si timi te cu kan lo sim hrih lo khalen in rak theithiam sak hrih ko uhla, nan paisa 50, 100, 200 tin nan rak pekmi tete zaten hi kan kom ding i himi hi kan rak tuah rih, kan vanzam kan rak pat ngah ngaingai tik a si ahcun nanmah i contribution nan raldonak a si ve i tlawngta nauhak tete pawl nan humhimnak khal a si ve i, kan hmailam i kan future mi fanu fapa sunglawi tete pawl bom a thlak rero tu mi vanzam hi kan siat tlang nak ding khalah hin ka run lo sawm duh. Cuvek thotho in, aw, si, neta kha cu midang in iang te ding question in sutmi parah khan ka run phi sal ding ti, ka phi sau tuk pang ning ka lungawi. A ṭha ko. Cunah vanzam kahnak kan ṭul zia cu kan Falam khuapi sung khalah siseh, mipi zaten kan tlung thei ding i nuam zin kan um thei ding. Cutikah vanzam a ra khal sile ṭih ning khal um lo. Cu ṭheh le olten tlan ra ngam nawn lo ning ti kha a fiang zet. Curuangah kan unau, kan sungkhat, kan tantami pawl raltlan dinhmun in sin in tlung sal theinak ning lamzin kan sialsak a si ti tla kha nan thinlung ah mipi pawl in rak mangsak hram uhla, hitawk Zelle number kan tarmi 4632395819 ah khan rak Zelle nasa uh ti kha kan run lo sawm. Live lai ah nan run Zelle remcang lo a si khalle live ṭheh hnu khalah rak Zelle tengteng ning kha kan run lo sawm duh be si. I cu ṭheh le mipi lam i thusuhnak comment ta kha ka run feh zuk zo mei ning i, an run comment zet i vanzam kahnak hi lei a theih tinak maw pakhat i question. Cu ṭheh le iang dan an question kha a bang awk deuh thaw ruangah kha ka run lo sut ding i, vanzam kahnak hi paisa a um hmanah hi nan lei thei pei maw ti kha si, khami kha question kha a bang awk si ko. Paisa um le nan lei thei pei, nan lei thei dinhmun a si maw, lei a ngah zo ti vek dinhmun a si maw an ti. Cu ṭheh le a hrekkhat nih FN6 cu lei a thei ding zum hmang si ti vekin kha thusuhnak pathum kha mi bang awk zet pathum kha an um i, himi hi project leader na si vekin maw, himi hi iang tin si timi te kha tawiten maw, saupin maw, nangmah na duh dan dan kha run sang mai aw. Awle, lungawi tuk, himi question hi a ṭha zet mi si. I ziangah ti sile cu, hiti ruah men ahcun Kawl ralhrang nih le khatlam khatlam border pawl le a block ṭheh tikah khan, hiti ruah men ahcun ti lei thei le luh, kai luh thei kha a har zet ti kha si. Nan a part pawl kha ṭhiu in kan ti men ning i ti tu kan tummi kha cu iangmi vek vanzam kahnak a si ti kha cu kan run rel hri lo i mi tu nai khalah kan run lo request i, himi cu kan lo sim lo khalah in rak theithiam uhla iang vek kan lei ding timi kha cu. Asinan paisa a um phot ahcun in zum uhla in run, kan rak lei ding, kan lei ding a si timi kha ti. Cule tu ah research tuah rero mi kha MJ lai ihsin Falam kan lak zik rero lai in himi vanzam kap thlak ding rori hi thinlung ah a um i cuvek rualrual in mi fahniang tete pawl, sual nei lo tete pawl tlawng an kai rero i ca an zir reronak hmun khalah mah fa nei lo vekin hi pilot pawl nih hi bom hi an vun thlak hluahhlo i, himi vek pawl zoh khalah hi thin hi a pem tuk i, vanzam hi cu kap thlak rori hi cu kan duh si ko. Curuangah paisa in rak thawhmi hin kan vanzam kap thlaknak hi cang ko in kan tuah ding a si timi kha paisa um ahcun lei a theih timi te kha ka phi sisehla ka lungawi. Awle, lungawi. Fiang zet ko ding ka zum i mipi a thusuhnak comment hnuai rak tan pawl kha nan diriam zet ka hmu i tu netabik comment pakhat i an run nganmi pawl hi tu Falam ram sung i do awknak ah hin Kawl ralhrang pawl kha ziangmi dinhmun tiang Falam ram kha an run nor thei ti kha a bang i an nor, an rak thleng zo a ti a si ko in ka thei. Cumi kha in sim thei ding si len, ziangtluk tiang an rak thleng zo i ziangtluk tiang an rak kham kan dinhmun kha malte an thei duhmi sin ka zum i. Ka lungawi. Khimi CE lam kei kha ṭuanvo ka lak nawn lo tikah ral thu thawn pehpar in cu detail in kei in ka lo sim theinak khi ka nei lo ka ti men ding i ti ka lo sim thei lo ding i, asinain khimi Kawl ralhrang i Falam peng a thleng timi kha cu khi Uibula lam in si a hung lan in kha tawk in a hung hnuhnu kha cu Falam peng kha va si ko i kha tawk in kha an thlengnak kha reipi zo an rei i cun kiangkap khua in kha kan nau le in khan a tlang deuh in kha a sang deuh in kha an bawh ringring i an kap aw ringring si ko ti vekin mizan zing khal seh Christmas ni khal siseh kan cawl lo. Vainim kan puak vekin khi puak ṭhuk ṭho rero puak i bom khal ra cun anih khal kha drone kha an hmang nasa i drone bom in khal kha an thlak i khati vekin kha nasa takin kah do awknak kha cu a um i, kan kham thei rero lai a si timi te kha ka run rel duh i, thotho in a bura kha cu khimi keimah i station hlun ah kha ka va lut sal ding i vanzam kahnak hi kan nei sehla tu ah hin vanzam hi an rinsan bikmi si, vanzam in an ei in ding khal an harsa zet zomi kha run thlak cingcing, cun an cerek a cem khale kha a run thlak cingcing timi kha si. Cule mizan lam tla cu mipi nan thlacamnak hi a kim maw? Cun keimah ka thlacamnak lala tla cun midang hi thlacamnak pawl hi a kim maw cu kan thei lo i jet fighter in khan bom an run thlak awkmi ah kha anmah le anmah kha an thlak awk ngah lala ti si. MJ lai khal kha mipi nih thla kha nan cam nasa tuk i kha anmah ralhrang, anmah hrang ral do rero tu kha bom in a vun thlak mi pawl kha kan rak rel dai. MJ lai khal ah voi hnih voi thum kha an run thlak awk ngah mi pawl kha um i ti. Cucu kan confirm thei ngaingai lo nain khi percent tam sawn cu khami anmah an umnak hmun ah khan a va thlak ngah ti kha si ti. Mipi nih khal kha thla in rak camsak bet hrih ko ula. Cule atu a do rero mi pawl an umnak hmun cu ka rel thei lo nain a rami ziang ka ti ding Kawl ralhrang pawl ah hin hramhram i an kai i ral dodermi kha kan tam zet ti si, kan hnen i ratlan pawl an um. Cumi nih kha in sim dan ah cun tlan duh hi kan tam tuah an ti. Curuangah kannih cu a do duh, kan ram, kan lei, kan ram kan humhim duh i kan Chin ram ah ralhrang um nawn lonak dingah tiah ral do i thinlung khan yu chet cak zetin a har zet khale kan tuar ding ti i fehmi nau le ralkap cha kan nei. Annih cu hramhram in an kai i hramhram i an kai ruang i duh na lo cingin ral an dotermi pawl kha an tam sawn ti si. Curuangah mipi in tla kan ṭang hrih ding u, kan kham thei ding cu kannih cu kan zum zet timi kha sisehla vanzam in ziangtluk in an ra bawm hmanah kan nau le nih hi tu ah hin an do rero, tu khalah an kham rero i cun kanmai kan umnak kha cu kan tlang kha cu ziang ka ti ding, Pathawi nih mi cuanchinnak kha cu kanmah hi kan ta deuh a si timi kha maw? Cumi te kha in rak theisak uhla vanzam kapnak thotho kha kan zaten kan ṭangtlang pei uh, kan lei hai pei uh timi te ka run lo sawm duh bet, ka lungawi. Te, kan fiang ding ka zum i tu hi tawkah pakhat te hmaisa ta kha kan run kir sal deuh ding i, hi tawk ta kha in rak zohsak sal awla. Himi kha hmaisa kha hmanhmawh deuh in na rel a bang i, hi tawk kan hmuh tikah nauhak tete an si ning ka zum, kum 20 hnuai tete maw kan fala pawl te khi an kut thiam nei dan khimi RPG mu hrawng si nan ka zum maw, khimi khi keimah zumnak in ka thei lo nan an tuah ciamco i, an bawm awk nasa, cu ṭheh le, hi tawk lamah drone tla an tuah rero ti kha kan thei. Cutikah, yang tin si tu Kawl ralhrang pawl kha Tuluk lam ta khimi ni pinya thar an hmang i an drone pawl kha tampipi an hmang ti kan thei i cumi te yang tin si, kanmah lam mi te kan tuar zet maw? Yang vek dinhmun si an ni pinya hi ti a nung maw, nung lo si, kanmah lam mi te himi ni pinya hi, yang ka ti nung maw? Kan ṭhathnempi ding in kan hmang, anmah vekin kan hmang thiam maw timi te khi hi tawkah kan fala pawl tete nih an tuahmi te kan hmu zarah kan tuah i na ron simmi zarah kan himi thuhla, himi thawn pehpar in malte sau deuh in na ron rel bet thei pei maw? Le, lungawi. Dothlengnak ah hin nunau kan tel hi a rak thupi zet. I, mihrek nih cu nunau cu inn lamah um ding, rawl suang ding, tanshi tuah ding, thil sawp ding, nau um ding ti hrawng khi, tam sawn in an rak ruat i Pathian in in sersiam khalah mipa hrangah si ti hrawng. Cule Bible sungah tla nunau cu iangtin um ding ti vek hrawng khin sermon tla kha ka tong pha ṭheu i kei cu ka ruah dan ah khan khatin si lo. I nunau dothlengnak a ra tuahmi hi mipa pawl lawnglawng in dothlengnak hi tuah sehla an phurmi an liang ta hi a rit zet ding i nunau in kan va bawm ve ding, kan khaisawng ve ding. Khami kha an liang par i a ritmi kha nunau khal in an bawm thei ve a si timi kha sisehla. Cule Pathian in in sersiam ah khan, liang pahnih ah lu pakhat nei dingin in sersiam hai i kut pahnih, ke pahnih kha kan nei cio ve. Cumi ah khal kha nunau pawl khal in hi ruahnak hi, tampi a ṭha ṭha le cule zui nei takmi tla an um i dothlengnak i a rami kan nunau pawl hi, puansawptu le pakan kholtu le rawlsuangtu men kha an si lo i, tete hi hitawk ah hin kan hmu thei. I tu hitawk i, a kut cherry ten khi kan hupmi khi, a thammi khimi kha kan langter lo, kan Langter a remcang lo ruangah cherry parte thawn kan hup a si ti kha a rel duhmi si ko. Khami ah hi thiam bik. Aw, khami kha si. Culen ka line a sia maw? Aw, ka line ṭha. Malte a sia duakmi tu kha keimah nih ka ron lo bet sak. Aw, okay. Tu himi hi drone hi ti a tham rero tu anmah te si an bun himi hi kan nunau pahnih hi ti anmah te an bun. Cu lo dang khal an um lai kan numi. Cun a dang mipa pawl khal si thotho. Iang a ruah nunau ka run focus ti si le cu iang te vek in si dothlengnak ah himi nunau pawl an tel a thupi i an ṭan a thupi timi kha ka run rel duhmi si. Hitawk ah himi a kut a kai, drone a tham rero tu nute hi a mawng khalah khan a thiam bik a si himi hi, i suicide drone ah hin. Cun hitawk ah hin amah hi khoimi deuh si ti si, aw, phanat rang hru deuh mi te hi, himi hi amah si thotho. Hihi drone ah amah hi mawng thiam bik kha rak si lawlaw se, khi suicide drone ah maw. Cucu si i training khalah khan, kan um cio cio hai ko nan kha hihi a rak thiam bik ah cang tu tiang ah cun, midang kan mipa pawl khal an train an, aw, himi deuh te hi si a ding i phanat rang hru deuh mi te kha thiam zet i na ti vekin kum 20 tang khan si veve. Cun a dang khal khan um i himi an kut in an tham rero mi tla khi, inaga le khimi, bom an tuah rero mi kha si i ti. Anmah te tu i ni pinya khal khan hawl i a zirtu an saya pawl kan ti ding i ramleng lam in ni pinya lam in rak aa phihtu cumi pawl nih an zir i, anmah te tuahter ṭheh hai. Anmah te nanmah te mission nan feh thei dingin ti rauring kha, train hai mi pawl kha an si, anmah ten bom tla an tuah rero mi kha si. I curuangah, thotho in ka run sawm bet duh mi cu, Khimi ralkap ṭuan duh lo i ramleng i yang te ding Zokhawthar le Aizawl lam le Delhi lam i a ummi kan ṭapa pawl le kan unau mipa pawl himi te hi in rak zohsak uhla rak kir uh, annih hman an tuah thei ve i, annih khal in an tuah thei ve i, Pathian in sersiam tlangmi cio cio ah kut hnih in nei ve, lu pakhat ti liang pahnih karlak ah lu nei kha kan si ve cio i, himi ah hin ram duhdawtnak thinlung nan thin ah a um ding i, a dik lomi a do duhnak thinlung nan thinlung ah yang te ding a ra um ve nak ding hrang khal ah hin tampi kan beisei i rak kir sal uhla timi te khal ka run rel duh i, cuvek thotho in pakhat te ka run peh duh i, MJ lai ah danya ngahmi kan ralkap pakhat in a ṭongmi a ke khat lam a nei nawn lo nih cu. Cumi in a ṭongmi cu ral do sal hi ka va duh ve, ka ke um lai sela a ti. I cuvek thotho in kan ralkap sungah khan a nau hmin hmangin a nau kha mit pahnih a caw zo i a nau hmin hmangin ral ra do sal, ralkap ra ṭuan sal mi pakhat um. Cun a rualpa hmin a hmang i ral a ra do peh. Ziangah hmin dang na ralkap hmin, hmin dang ziangah na pe lo? Ziangah himi cu kan ralkap ah um cia zo si ka ti. Anih cu ke khat lam a nei nawn lo i amah do ai ah ka rung do, amah i ṭuan ai ah ka rung ṭuan a si tin kha in sim. Ziang tluk in si duh nung za si timi kha maw? Cuvekin kannih khal in a ṭuan thei nawn lo tu a liam ciami kan paralṭha pawl i hmin khal kan pu ding i kut nei nawn lo, ke a nei nawn lo mi kan ralkap a do peh duh rero tu hmin khal pu in ra lut in ralkap kan ra ṭuan ding i kan ram anmah i an rak ṭuan ciami kha rung ṭuan peh ding in hitawk hmun in ka run lo sawm duh hai, ka lungawi. Aw, si, diriam um zet, felfai zet in simi. Cun neta biknak ah te, pakhat te ka run lo sut duh bet salmi cu ziang si ti le, tu hitawk i nangmah i na rak hmumi thotho. Himi thawn pehpar ihsin mina hi kan neimi pawl hi kan zoh tikah kum naute hlir an si, future nei ṭhehmi an si. Himi pawl hi ziangtin si nan tuamhlawm i an hmailam hrangah te maw? Ziangtin si khua nan khangsak timi kha, sungkhat unau siseh, ralkap thar rak lut ningmi pawl hrang khal siseh, hivek te an thei cia le khi ralkap lut tla an ngam ding i, an phur thei ding i, an benefit tla um ti an thei si len, kan zate hrangah a ṭhathnemnak ti kan beiseinak si ruangah kan run lo sutnak si. Vale, lungawi. A si rori himi kan ralkap pawl hi kum no tete an si, hrekkhat cu kum upa deuh tla an um i innsang nei cia tla cu an um ko, fate nei tla an um. Curuangah kei cu ka fate ka cawm ṭul i tin ralkap ra lut lo. Kei cu cumi fapa fangkhat ka si ti khan um lo, ram duhdawt tin khan rai hina an kut ke an ra pek kha cu si. I cuvek thotho in annih an dam lo tikah kannih in sibawi a cang thei bik in kanmah CNDF ralkap lawng hman si lo, kanmah ral in hung dopitu kan ralkap pakhat kha a lu ah sniper in an hnor ngah i kha khatin an ngahmi kha um. Cutikah Aizawl ah kha kan thlah, kan kuat i sibawi in a zoh tikah hinah cu kei cu ka ngam lo a si, hinak i hmun ṭha deuh ah feh ṭul in ti. Cutikah cun a lu sung kha operation tuah ding kha si thlang tikah khan ral, hinah le ral kan do rero, ral donak ah cerek mu budget le kha tam lawlaw. Cumi si hmansehla, hmun ṭha deuhnak ah vanzam thawn ṭha tein tawlrel in si sinin khami kan kuatsak i si kan kuhsak timi te kha sisehla. Cule, himi an dam lo i follow up tuah dingmi pawl khan um rero i cumi hrang khal ah khan sumpai khal tam zet kan cem ko nain kanmah ral, ram a duhdawttu, ram hrang i hna ra ṭuantu an si vekin himi cu mipi nanmah pawl i nan thawhmi thotho in si kan kuhsak rero a si timi le cun an hmailam hrangah himi Falampi hi kan neh zo si khaw i, hna hi kan tundin salnak dingah ṭha tein kan ṭuan thei hrih lo i kan tundin sal leh tik a si ahcun himi ah hin kan ralkap pawl anmah hi kan ralkap thotho an si. Cule ralkap thlatin love gift nan rak pekmi sung teten khal himi hi kan pek peh vivo thotho a si timi le, cule inn hmun tivek le cun anmah i khansa chet tete a um leh dingmi, kan tundin, ral kan neh hnu i kan tundin leh sal dingmi ahcun anmah i iang ti ding, inn hmun covo tete maw, cule anmah i an kut thiam thawn zirin, anmah i an paihnak thawn le an talent thawn zirin himi hi an future hrangah ṭuan peh pi ding, fehpi vivo dingmi plan tete khal kan nei. Cuvek thotho in himi US pacang no i ka rualpi in in rak pehtlaihmi khalah himi hi a tel, himi hi kan concern zet an ti, himi par khalah tam zet ka lungawi i, anmah thawn khal in iang ka ti ding, hmailam khalah iang vekin si, mipi sungin tla idea ṭha ṭha nan nei a si le cu himi pawl hrangah hin iangmi kan tuah le a ṭha thei ding timi khal kha ti kan fehpi ding i anmah pawl hi kan hngilh lo. Tu khalah an love gift tete khal kha an umnak hmunah kutke a hlan zotu pawl cu pek thotho an si timi te kha ka run rel duh, ka lungawi.